Halo semuanya, kembali lagi kita masak rumahan. Video kali ini kita mau masak bihun goreng seafood. Ini porsi gede, ini porsi kecil. Wah, ini kalau kita masak sendiri di rumah dengan budget yang sangat minim, kita bisa dapat yang super banyak daripada kita beli di luar ya. Jadi buat teman-teman yang mau resepnya, nonton videonya sampai habis.
Oke, masakan kita sudah selesai. Ini kita satu porsi bihun goreng. Mantap. Tapi bukan satu aja, kita dapat banyak porsi. Ini bisa makan satu keluarga. Wah, banyak hemat ini. Oke, buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, like, komen, dan sharekan video ini. Semoga video ini bisa menginspirasi teman-teman di rumah. Dah.